Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntu no kuv kuj tsis paub hais tias yog vim li cas, twb yog lub caij ntuj no lawm ua cas ho tseem muaj hluav taws kub tau li qhov peb pom nyob rau ntawm no, nyob rau sab teb chaws Russia thiab na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no yog xwm txheej nyuam qhuav tshwm sim nyob rau li 3 teev ua rau tas los no, uas xov xwm muab tso tawm nyob rau hnub no hais tias muaj kev kub hnyiab loj nyob rau sab teb chaws Russia raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no thiab. Tsis pom qab hais li lawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawm na. Ho qhov no kuv coj peb los mus sib cog saib txog ntawm cov tub rog Ukraine tuaj tawm tsam cov tub rog Russia nyob rau cheeb tsam chaw ntawm no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tub rog Ukraine cov riam phom tua ncaj tiag tiag lauj. Cov uas ncho pa liab vog kub hnyiab no ces yog teb chaws Russia cov tsheb tua rog hlau los tham, uas teb chaws Ukraine siv cov phom loj tua ncua kev deb tua xwb tiag. Saib ncaj tsis ncaj li ho. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tej no peb txhob tuav qe peb saib daim movie na, yog peb tuav qe ntawm peb txhais tes peb saib daim movie no tas ces ib ntsis peb rov qab saib ces peb lub qe twb tawg tag. Heev npaum li no ho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej puas pom? Tej tsheb tua rog hlau los tham no los, cov tub tsav cov tsheb los tham no los tuaj los yeej tsis paub dab tsi, tuaj ces tos nco xwb ces ua yuv ntuj fos ntais xwb. Tos nco xwb ces ntsuj plig ces twb nrog tus huab sib tw ya puag saum ntuj tas. Zoo no, txaus ntshai tiag. Tsis tas li ntawd los qhov no yog cov tub rog Ukraine lawv nqa qe tsw lwj mus pov rau cov tub rog Russia nyob rau hauv cov kwj hoob no. Hais tiag tiag, kuv ces yog tuav qe ntawm kuv txhais tes ces kuv lub qe ces yeej tawg tas li os zoo no. Ces zoo no es no YouTube lawv thiaj tsawm tsawv peb tias kom peb txhob tso tej yam uas tsis tsis saib li no rau no. Yeej yog txaus ntshai tiag, saib tej no xwb mas tsis pom qab yuav hais cas, twb tsis movie ne yom. Qhov no lawv kuj ua tau lom zem kawg yom. Kuj yog hais tias no lub caij ntuj no no ces tub rog Ukraine no lawv kuj yog hais tias qhuab teb chaws Russia ob lub nyuag vaub kib nkag tuj tawm tuj tawm ntawd txog no ces xa ua nws ncho pa kub hnyiab tas no ces no dhau ces tau muab tes coj mus sub kom tes sov thiab no na. Ub, koj tsov rog no tsis yooj yim li, tej tsheb tua rog hlau los tham no los yeej yog tias tsis haj nrog rau cov phom kwv xwb pwg ntawm teb chaws Ukraine cov tub rog qhuab li lawm, saib. Tej tsheb tua rog hlau los tham nyob no lawv qhuab xwb ces tej teb ncho pa lug xwb ces yuav cas, tsis seem li mos, yuav cas nyob rau koj tsov rog no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis yooj yim li. Riam phom tua ncaj dhau. Kuv xav tias peb cov ua niam ua txiv, cov tsov rog txheej puag thaum ub thiab nim no ntshe txawv deb heev. Thaum ub ntshe yeej tsis muaj li no xwb, sib nyas li uas sawv daws mus sib nyas xuas phom nplob sib tua ua si ntawm tej nyuag ces kaum tsev xwb ne yom puas yog? Ho qhov no mas txawv, koj tsov rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine no txawv, txhua yam txhua tsav pauv hloov tag nrho, siv technology, siv txhua yam txhua tsav, kev txawj kev ntse, txhua yam li na, muaj peev xwm tej no nyob hauv no tib si. Ub, koj tsov rog no tsis yooj yim no kwv tij neej tsa. Es hnub no peb los sib cog mloog thiab taug qab los saib li no xwb yom. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus lwm tsav xov xwm. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, sib ntsib dua.